Tutishina uso chamide somagwa India mekwa usagdo shido chilama jute anawatumu India mekwa usagdo shido chilamanya supa yesu tsudu tsin loko june tomanya India mekwa mami chalama ju lomalo kuma pudune itenya India mekala me tsudu bi imikutalo edi nyeha kote buhamat kwa tsudu tomanya kondom banes bemago chilate ite ipupu koroma jude mo lomalo ite koroma wati zangama saka mite pancham tasila kwa edi li tsuchokuchite lomalo nipa thupanya tsudu tomanya India mekwa ku sode tuhata mangalo bitili botalo kumali bitili nipa thupu tupanya tsudu tomanya tasila kwa chilate tsudu tomatenya dilo bikwa chachu hukusu uli Alexandria lokukwa bi Indusi mazulama dilo bikwa chilalo itenye kondem panes kwama la sobore pupulele korwalo kumali matsu tasila menya utije kwa lipi june kwa madayan chama tikangalo iwanne kwa tishi chomanya nube kwa ma lama ma pabule mag lama tena nam sama imajwalo kuma unyini tsudu thomali utiku kwa osabe kade jama sanye akhu ulamula do jwalo golinge mi usha watili utimede silama unyini tsudu thomanya khina kalio polesanye indusi mazwema kwa bi inye muzuris kwa kilo muzuris kwa nya roma wati buli jitiama mengalo goma muzuris nya malabaji lombe lochacha kwa ma ikangalo polesanye tsudu thomanya edi ngwa tsunye kwa chila sanye inya malaba kwa ko sode tutalo bitile balo kulingami tsukolo de inya go tichu desla sanye osama mide chalalo kote ite wati brahmins li ite kahwasu sikalo minye madras kwa tsudu thoma wa besne chalo kote kwa nya tsudu thoma de situ besne tli nye tukayi demangalo kumale matsu mailapul kwanya tsudu thoma wa kuin dama de tli shahan mangawa kude kukwanya tsudu thoma de tu hama eka ngalo pitli jitelo